Hoy a España le han dado una paliza. El último parte indica agonía y llora, como un cachorro abandonado en la cuneta, mientras susurra llena de pánico. Se están llenando mis puentes. Y yo la miro, con los ojos llenos de justicia, y le digo: aguanta, te salvaremos los supervivientes. En la calle solo queda vivo un hambre feroz que aterra, el canibalismo de un capitalismo devorador. Quien dice defendernos nos acaricia y nos deja la cara llena de sangre. Un abrazo falso duele más que una puñalada. Y lo saben. Quieren rajar nuestras gargantas y nutrirnos de sus restos, atar la libertad de pies y manos y lanzarla al mar, como quien ahorca con saña los derechos humanos. Son culpables de todo este daño y no saldrán indemnes. Este aullido en su oído pronto se convertirá en dentellada. Seguimos siendo salvajes humanos dentro de su circo, pero terminará la función y destrozaremos su sonrisa de payaso. Os estamos descubriendo y la rabia fluye por nuestras venas, junto al hambre, la pobreza y la injusticia. ¿Quién os lo iba a decir? Cabe más humanidad en estos cuerpos que mierda en todos vuestros discursos. Hoy España huele a podrido, aunque yo la siento más guapa que nunca cuando bajo a comprar al mercado, en ese puesto que está a punto de cerrar, y me desean un buen día, o cuando veo a un estudiante ceder su asiento a una mujer con una pensión de mierda que sonríe con esa resignación de quien ha vivido de paz a guerra, de paz a guerra, de paz a guerra. Parece que cada mañana el pueblo grita: nos quedamos para salvarte, España. Y el pueblo nunca miente. Y vosotros escuchad, soltad los hilos corruptos de vuestras manos y mirad hacia abajo. Cerrad vuestra boca llena de humo negro y abrid bien vuestros oídos viciosos. Solo aquel que no tiene nada, tiene todo. Nos habéis convertido en el ejército más poderoso, ese que no tiene nada que perder. Y vamos a por vosotros, armados hasta los dientes de valor, escudados, con una resistencia caníbal y con un amor violento por la supervivencia. Jamás debisteis usar a las palabras en vano. Vivís en un país lleno de poetas. A la mierda el conformismo. Yo no quiero ser recuerdo. Quiero ser tu amor imposible, tu dolor no correspondido, tu musa más puta, el nombre que escribas en todas las camas que no sean la mía, a quien maldigas en tus insomnios, a quien ames con esa rabia que...